Ada ibu-ibu, guys. Ada bapak-bapak, teman-teman. Anjing, goblok, kok ada apinya? Anjing, kata anjing. Goblok. Kok nggak ada, anjing hilang, goblok. Sorry ya guys, aku tadi kelihatan map. Help me! Help me! Nigga! Nope. Oke. Gue. Terobos aja lah anjing ah. Basreng anjing, basreng si anjing, basreng anjing. Anjing, dada gua sakit. Pulang. Tunjukkan eksistensi kalian.